Bueno gente, este es el nuevo video para Avión a la Luna y hoy hablaremos de situaciones incómodas. Espero les guste. Una disculpa porque no está aquí el CRIZPIN, pues la verdad no lo encuentro, van como 3 días que no sé nada de él. Por favor, si lo encuentran, díganle que chingue a su madre y que a ver cuándo se digna a venir. ¿Qué onda, güey? ¿Cómo estás? ¿Qué onda, güey? No mames, ¿cuánto tiempo sin verte? Sí te acuerdas de mí, ¿verdad? En la escuela íbamos juntos en quinto. Ah, sí. Sí, me acuerdo de ti. ¿Y cómo te va? Salud. Salud, cabrón, salud. Oh, perdón, otra vez. Ay, Pepe picó, papá, no pico, se pasó de verga, güey. No, estuvo bien, mamón, la neta. Sí, no, es que si hubieran estado ahí, la neta, sí lo hubieran entendido, güey. Si hubieran estado ahí. Pero como no estuvieron, no hubieran estado ahí. Güey, ¿no estás en tu casa? Pero, pícate uno. ¿Dónde están las? Güey, no mames. ¿Qué onda, cabrones? Güey, ¿no te llegó un olor raro? ¿Cómo mierda? Sí. ¿Qué pedo, güey? Güey, ¿Qué güey? ¿Tengo comenzado? ¿qué haces? Sacándole la fruta a la piñata. Y bueno, con eso concluimos el tema de hoy. Espero ahora anoten su tarea. Profe, ¿me deja pasar? Es que se me hizo tarde, profe. No, compañero. Me hace favor de retirarse. Pendejo, Estuvo bien chida la fiesta de ayer, ¿verdad? Sí, pero estuvo bien chida. Tengo que decirte algo y traes ¿Qué? Traigo ¿un qué? Pues límpiate, pinche puerco, es un moco. Mira, mi amor, aprendí un nuevo truco en la bici.
Esto es una situación incómoda. Y bueno, si les gustó ya saben que pueden darle like, suscríbanse y al final del video les dejaré los videos recomendados de la semana. Y también les dejaré el link en la parte de abajo. Así que ustedes, mis pasajeros, espero que hayan disfrutado este viaje. Y como diría el buen CRIZPIN, denle punk. Y salí con la ayuda de mi hermano y de su amigo el Botas, que también es mi amigo. Pues vengan cabrones a saludar y a dar sus redes sociales para que lo sigan en lo que tengan que seguirlo. Buenas noches. No sé, ¿tienes Facebook? Supongo que Sí, mi Facebook es Marco Robles. Agréguenme, mándenme solicitud. Los solicitaré. Y yo salgo como el Mucho Ramírez. Mándenme los agrego. A lo que tienen que recurrir uno, ¿no?